Acu k-yuɣen a Ḥmed Aberkan? Aḥ-ini-d acu k-yuɣen? Ayen akka tettruḍ? Acu k-yuɣen? Nekk d aɛrab. Ay, la, nekk d aɛrab. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d aɛrab. Leɛnaya-nwen ay aɛraben, bɣiɣ ad uɣaleɣ d aɛrab. Bɣiɣ ad uɣaleɣ d aɛrab. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Inna ilayhi raǧiɛun. Ad mmteɣ d aɛrab. D aya, d aya i ttdumundiɣ. Ayɣer a Ferḥat i txedmeḍ akkagi? Ayɣer a Ferḥat? Ayɣer a Ferḥat? Ayɣer a Yugurten? Ayɣer a Aksel Belɛebbas? Ayɣer akk a Lbak i ɣ-txedmeḍ annect-agi? I k-bɣiɣ ad qqimeɣ d aɛrab. Taḥya, taḥya Lǧazair. Nekk qqimeɣ d aɛrab, nekk qqimeɣ d aɛrab. Acu? Acu d-tenniḍ? Ur k-in-sliɣ ara. I meḥsub tura mačči d aɛrab keččini, neɣ? D aɛrab! جزائر مسلمة عربية في القارة إفريقيا. D acu ara ternuḍ? D aɛrab. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ s teqbaylit di lakul? Ur tezmireḍ ara. I di la ville? Ur tezmireḍ ara. Wacu ɣ-d-yeggran akk i teqbaylit-nni? Ulac! Bah! Mi a Ferḥat, nekkini sɛiɣ, ẓid yemma attan temmut i Wehran. Nekkini yemma temmut i Wehran. Après sɛiɣ weltma tezweǧ ar Ǧelfa. Diɣen tagi tesɛa axxam di Lmuradiya. Nekkini d Tiqeṣrayin. Tiqeṣrayin din i d-kkreɣ. Amek ara xedmeɣ tura nekkini? Bon, rebḥeɣ s iṣurdiyen-nwen, nekkini, winat, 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 Ḥsen, Ḥsen, tessnem-iyi akk lliɣ. Luleɣ di Tiqeṣrayin, d'origine lǧahi n Iɛekkuren, mi rebḥeɣ yis-wen kunwi. Mi amek ara xedmeɣ tura? Amek ara xedmeḍ? Acu ara k-iniɣ a yemma, acu ara xedmeḍ? Tura terwi fell-ak, keččini, nekkini si Rwibaḥ, Rwibaḥ, nekkini si Rwibaḥ, ẓram akk nekkini si Rwibaḥ, ẓram nekkini, lmak-agi xaṭini, nekkini mačči d aqbayli, ttɣenniɣ s teqbaylit, nekkini mačči d aqbayli, ttɣenniɣ s teqbaylit, amek ara xedmeɣ tura Ferḥat? Nekkini d aqbayli, ttɣenniɣ s teqbaylit, meɛna ur ḥwaǧeɣ ara taqbaylit, ḥwaǧeɣ ara iqbayliyen, iqbayliyen, taqbaylit, ttɣenniɣ, iqbayliyen, ur ḥwaǧeɣ ara taqbaylit, taḥya, one, two, three, vive, vive l'Algérie, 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 axi teqqar, kunwi mačči d iqbayliyen. Ad ken-ttawin ar lḥebs, ad ken-ẓalami, zara si Rwibaḥ, uɣal-d après. Acu ken-yuɣen akk akka tura? Ad trekmem akk. Taḥya Lǧazair, taḥya Lǧazair. Ay Aɛraben! Aḥeqq Rebbi ma ɣaḍen-iyi Leqbayel-nni i tettawim akken deg ubrid akk. Ɣaḍen-iyi kunwi. Ad armée algérienne. D kunwi d l'armée dɣa? A le ministre de l'Intérieur algérien. Ah, kečč dɣa d le ministre de l'Intérieur? A le ministre de la Défense. Kečč dɣa d le ministre de la Défense? Ad tessufuɣeḍ igerdan, ad tessufuɣeḍ msakit tilawin, iqrar imecṭuḥen, neɣ ad tettawiḍ di Ǧelfa ɣer Bgayet, wala rebɛa tlawin neɣ xemsa tlawin, xedment-d Ḥmimuc, i Bǧaya, i Bgayet, ah, Bǧaya, xaṭer i Bgayet ur ssawḍen ara ad ruḥen ar din. I Bǧaya, i Bǧaya, dayen, ixdem-as-d yiwen commentaire. Ini-as dɣa d tigi i n Bgayet. A bla Rebbi, uɣaleɣ ad tt-kecmeɣ, ma d tigi. A bla Rebbi, ɣer aqamum-is, ay atmaten. Aqamum-is, ah. Ay, anda tecbu taɣaṭ, anda tecbu taɣaṭ. D taɛrabt, tban d taɛrabt, tban. Iwala-tt Ǧelfa neɣ Suq Ahras neɣ anda tt-id Rebbi, yemma-s anda tt-id-wwin. Neɣ akken iḍaɛen akk di Ṣṣeḥra Lɣerbiya, neɣ anda t-id-wwin akken, neɣ Wad Ssuf, neɣ anda n Rebbi n baba-tsent, taḥya Lǧazair, a sidi. Bon, a le ministre de l'Intérieur, tḥekmeḍ la police algérienne. La police algérienne-agi, zeɛma, d'après dadda-twen Tebboune, Ǧazair Lǧadida, sidi, ḥna, ḥna, ḥna. Tuɣalem d igerdan imecṭuḥen. Ad tuqem, ad tessirklim igerdan imecṭuḥen, ad sen-d-fken les drapeaux, تحيا الجزائر، من جبالنا علينا، طلع البدر علينا, amek akken akk i tettɣennim? A lministre, tesɛiḍ uqerruy-ik neɣ xaṭi? Tesɛiḍ ttxemmimeḍ a lministre? Ah, ministre de la Défense. Ah, ministre de la Défense. Yiwen am keččini tura tettekleɣ fell-ak l'Algérie. Ah, n'importe qui ad d-yekcem. L'Éthiopie ad k-id-tekcem s leslaḥ, ad tkerwazeḍ les bras, ur teẓriḍ même pas acu l'opération ad txedmeḍ, ur teẓriḍ même pas amek ara tqableḍ. Wamma tura Lmerruk, lukan bɣan ad d-kecmen, ad d-kecmen, ad trewlem akk, ad tuɣal ad terrundim akk d Imerrukiyen, ad tuɣalem akk d Imerrukiyen. Ah, ministre de la Défense, ad ittceggiɛ lɛesker-is ar igerdan imecṭuḥen, ad ittceggiɛ iǧadarmiyen ar igerdan imecṭuḥen, ad d-issufeɣ تحيا الجزائر، تحيا. Mais vous êtes malade. Vous êtes, ɛni un Kabyle, ɛni s drapeau algérien d Akabyle? Non, un Kabyle, c'est un Kabyle. Nekkni, mebla drapeau, mebla, ur ḥwaǧ la le MAK, la drapeau imaziɣ, ur ḥwaǧ ara akk ddin Rebbi n drapeau-agi. Mais d Leqbayel, nekkni, on est des Kabyles. On est des Kabyles, on est fiers. Deg udem, deg uyennat, di kullec, on est des Kabyles. Anyir-agi tettwaliḍ d aqbayli. Imeẓẓuɣen-agi tettwaliḍ kabyle. Anzaren-agi kabyle, ifassen-agi, kullec kabyle. Ur zmir ara. Mačči alamma wwiɣ drapeau, nekkini, kabyle, bac ad wexmeɣ. Non, twalam, twalam, twalam. Ulac, netta rebɛa neɣ xemsa les drapeaux, xedmen-tent-id dinna, xedmen, ur ččuren ara akk Fransa d les drapeaux, akka txeddmem akk kunwi la Kabylie kamel, acḥal txeṣrem les tissus, yerna le problème, vous importez des tissus. Ur txeddmem ara, lukan meqqar i tettproduim le tissu, lukan i tettproduim le tissu, txeddmem yes drapeau, maɛlic. Llan msakit aserwal ur ten-sɛin ara, kunwi ad tesɛum drapeau, ur asen-d-aɣem iserwula, awaɣ asen-d meqqar iserwula vert et rouge, les chemises vert et rouge, ad lsen meqqar i ccetwa-agi msakit, asemmiḍ ddin Rebbi Muḥemmed. Aɣet-asen-id iqiḍunen anda ara gganen, hna di berra akk msakit, yenɣa-ten usemmiḍ, aɣet-asen-id les draps vert et rouge, imaṭliwen, ad meqqar ad kksen, ad ṭṭsen bien Leqbayel-agi. Aɣet-asen-id, ur sɛiɣ ara nekkini, aɣet-asen-id lḥaǧa ad ten-yerren confortable di la vie quotidienne-nsen. Nekkini, lukan ay d-aɣem amaṭla, yesɛa drapeau Lezzayer vert et rouge, ad ṭṭseɣ fell-as. C'est un plaisir, surtout ma ur sɛiɣ ara, ulac. Aɣ amaṭla l'éponge i tmurt akka. 15 centimètres i yesɛa pendant 3 ans. Ama truḥeḍ ad tesleḍ kan i win, ati ressort-nni yettqejqij. Ama xedmeḍ tiplanci n terwin, mi truḥeḍ ad teṭṭseḍ aqerru-k, aɛrur-ik ad d-tekkreḍ akka ṣṣbeḥ, ciṭuḥ, ciṭuḥ akka, ad txedmeḍ akka, après akka, bda amek ad truḥeḍ ɣer lxedma. Ma txeddmeḍ diɣen, ta. Voilà, voilà, il faut en profiter. Lukan ay d-aɣem atriku-nni, ay d-aɣem abɛaḍ ijakiḍen akka am wagi, abɛaḍ ijakiḍen am wagi, a usemmiḍ, anda asemmiḍ tura, Anda ma bɛaḍ ijakiḍen am wagi, muqel, muqel, muqel. Ad s-tmerkim akk, ad s-xedmem akk les drapeaux algériens. Axdem, mačči les drapeaux algériens. Xedmet Sali Lḥaǧ, xedmet Amir Ɛebdelqader. Pourvu kan yekkes usemmiḍ. Pourvu kan yenqer usemmiḍ. Les draps, les draps, ur nesɛi ara les draps deg uxxam. 10 snin meskin, le même drap. Tisumtiwin, abla Rebbi ma sɛant tisumtiwin. Aɣ-asen-id tisumtiwin, xedm-asen akk drapeau algérien daxel, meqqar msakit ad rebḥen, ad vont être confortables deg yexxamen-nsen. Iwacu ay txeddmeḍ acifuni, taḥya Lǧazayer, taḥya Lǧazayer, mbeɛd mi wwḍeɣ s axxam, ur sɛiɣ les draps, ur sɛiɣ taberṣadit, ur sɛiɣ acu ara ad tergigiɣ deg usemmiḍ. Neɣ isebbaḍen ulac akk. Lukan ad txedmem les Rangers akk s drapeau n Lezzayer akk, ad t-id-naɣeɣ, abla Rebbi ad t-id-aɣeɣ. Surtout di ccetwa, agad Rebbi. Ay a ddin Rebbi Muḥemmed, acu-tt Lezzayer-agi? Ad s-dipunsim sebɛa iqenṭaren n drapeau di lestad, lukan ad sen-d-aɣem akk itrikuyen, itrikuyen, ah, wala ar ten-awin akk. Ar ten-awin akk meqqar ad kksen asemmiḍ. Wala imsakit ttwaliɣ-ten ttruḥun s le même tricot n JSK, d winna n yilindi, d winna, yerna ad rnum ad tesnulfuyem tura daɣ bac ad d-aɣen msakit, bac ad ten-tfelsem. Ah, terram-aɣ tura diɣ vert, vert, tebɣam ad ɣ-tbeddlem akk la tenue n JSK, ur ẓriɣ ara acu d-tessuksem i la tenue n Mellal, i la tenue n Ḥennaci, tebɣam ad ɣ-d-ternum la tenue nniḍen diɣ, takit l'Arabie Saoudite i tt-id-tewwim, d'ailleurs ad ken-twalim, la tenue la JSK, donc la tenue-nni l'Arabie Saoudite, yiwet yemma-s, ar din i d-kupiyin. Mais nekkni mačči d aɛraben. Mačči d aɛraben nekkni. Ḥwaǧ ara nekkni annect-nni. Yerna même le vert-agi, il vous ressemble pas. Wacu, kunwi ilaq ad tesɛum drapeau noir. Parce que di noir ki tḥemmlem ad tɛicem. Voilà, tura ad d-nernu ɣer yiwet lḥaǧa. Yeɛni, teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas deg-wen. Tfinansim, tṣerrfem iṣurdiyen. Tṣerrfem, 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 bac akkenni ad nuɣal d aɛraben. Ttuɣaleɣ d aɛrab. Ferḥat, Ferḥat, agad Rebbi, ma tuɣaleḍ d aɛrab. I leɛnaya-k a Ferḥat, i leɛnaya-k, i leɛnaya-k. Ɛelmeɣ-k, bɛed-iyi akked lebɣi ad uɣaleɣ d aɛrab. Ih, bɣiɣ ad uɣaleɣ d aɛrab. Mi arǧu a Ḥmed Aberkan, meḥsub keččini dɣa tzemreḍ ad tuɣaleḍ d aɛrab. Ih, ayɣer ssneɣ taɛrabt? Ssneɣ قل هو الله, ssneɣ الحمد لله, ssneɣ الحمد لله رب العالمين, ssneɣ ذهب محمد, أمي في البستان. Voilà, mačči d aɛrab nekkini. Ssneɣ même أمي في السوق. Ssneɣ même yiwet, qqaren-as, rǧut, atan diɣ ddin Rebbi taɛrabt. دق الجرس، دق الجرس، اسمعوا، اسمعوا، صوته جميل، din dan don, din dan don. Wellah ma ẓriɣ d acu i qqaren akka, din dan don-agi, armi d asmi meqqreɣ ẓriɣ ziɣ d ssaɛa, d tin akkenni, d tarumit i traduit s taɛrabt, xemmeɣ-tt-id imir-n takit, ẓriɣ ttuɣ-tt taɣect-nni s trumit i tella, rniɣ-tt-id s taɛrabt, lǧarasu, acu ddin Rebbi lǧarasu-yagi, din dan don, ǧarasu, tiq taq tu, ssaɛa teqqar din dan don, ssaɛa nsers kan tak, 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 rrant din dan don. Yeḥreq ddin Rebbi taɛrabt-nwen. Mačči d aɛrab nekkini ay aɛraben. Je ne suis pas contre vous. Je m'en fiche. Donc, allez, Rebbi, mais fichez-moi la paix. Laissez-moi tranquille. Moi, je suis kabyle et je suis fier. Kkes kan iǧadarmiyen-ik aɛraben, awi-d iǧadarmiyen d iqbayliyen. Kkes kan ipulisen d aɛraben, awi-d ipulisen d iqbayliyen. C'est tout. D aya kan. Parce que ur tessin ara taɛrabt. Tfehmeḍ? Tura atan tesɛerqem-asent akk, ur ẓrint même pas s wacu ara hedrent. Mi d-mmugrent yiwen ad xelɛent. D axlaɛ direct, tessexlaɛem, tessewḥacem. S tmeslayt-nwen, s wudmawen-nwen, ur tettemcabim ara akk ɛla les êtres humains. Bla Rebbi ma tettemcabim akk. Ay Lɛerbub, ruḥu beɛduna من بلاد قبايل. On n'a rien du tout qui nous ressemble. Ur nesɛi ara akk, ur nesɛi ara akk acu meḥsub. Ur nesɛi ara, même ifassen, txeẓẓreḍ ifassen n Waɛraben, mačči kif kif am Iqbayliyen. Wamek tura taṭṭucin, tanzarin, timeẓẓuɣin, ɣer daxel-agi, xeẓẓireɣ a ddin Ṛebb, acu ara d-afeɣ? Iweqm-aɣ akkagi, yesdukkel-aɣ-id ur d-ufiɣ ara. Ufiɣ-d ara Iṛumyen, nesɛa peut-être la même, la même vision, xedmeɣ akked les Allemands, xedmeɣ akked les Américains, xedmeɣ akked les Chinois, xedmeɣ, ufiɣ-d nesɛa quand même, mais aɛrab, wac akk ur yettemcabi ara akk ar ɣur-i nekkini. Tixret-iyi akkin a sidi s tɛerbubt-nwen. Ay tekkseḍ tamurt-iw, ay tekkseḍ tameslayt-iw, s wacu? S قال رسول صلى الله عليه وسلم، قال محمد، قال, d iẓẓan i d-yenna, d iẓẓan. Qala zik-nni, tura dayen, yekfa qala, yekfa ddin n Ṛebbi. C'est bon, tura qala Ferḥat. Qala Lwennas Meɛtub, qala Ayt Mangellat, qala Sliman Ɛazem, d wigi kan i qala tura nekkni, ur smeḥsis ara nekkni Muḥemmed-nwen. Yani beɛda, yani wigi s taɛrabt i ihedder wagi-nwen, nekkni ihedder s teqbaylit. Ha, ulac qala, nekkni yenna-d Ferḥat, yenna-d Ferḥat. Tagi d taqbaylit-nneɣ nekkni. Ma d ayla-nwen kunwi, amek a ddin n Ṛebbi-nwen a Leqbayel-agi, iṭeḥḥanen-agi iqeblen, mačči d kunwi, ur ken-ttlumu ara, Allah ɣaleb. D lxuf i wen-ixedmen akka, ẓriɣ belli vous êtes sous pression, ẓriɣ belli ils vous ont promis des choses, neɣ tugadem-ten, s lxuf akk, de toute façon, i tetteddum a Leqbayel, xaṭer ulac awen ur nexdimen ara. Surtout depuis le terrorisme-nni, depuis wasmi ken-sserɣen, tuɣalem tettergigim, tettagadem-ten, parce que c'est vrai, ils sont capables, c'est des vrais terroristes. Les Algériens, les Algériens, que Kabyles, et le gouvernement algérien, c'est un gouvernement criminel, terroriste. Je le dis, je le redis devant tout le monde. C'est un gouvernement criminel. Il veut exterminer le peuple kabyle. C'est la division, c'est, amek i s-qqaren akken, la devise, c'est tout. Exterminer le peuple africain, ad t-yerr d aɛraben. Mačči kan le peuple kabyle, ama d Icawiyen, ama d Imẓabiyen, ama d Itergiyen, ama d les Marocains, ama d Icelḥiyen, ama pourvu que ad ten-ikkes. Pourvu que le gouvernement algérien, c'est un clan, c'est un clan. Ɣelben la mafia-nni n l'Italie n zik, ma tecfam-as-id. La mafia, alors, c'est une mafia. Moi, je m'en fiche. C'est à vous, les Algériens, de vous défendre. Moi, ce qui m'intéresse, c'est ma Kabylie. Moi, je vais pas vous défendre, vous. Je m'en fiche. Mais ad awen-d-fkeɣ tayet azekka. Ma lliɣ gerrzeɣ, pourquoi pas ? Je vais vous aider. Je vous aide, ad awiɣ Marikan ad nejmaɛen, ad awiɣ l'Angleterre ad tennejmaɛ, Fransa, ad ilin wanda ad jemɛen di tmurt bac akken ad qerrben. Seule fois ad d-nawi les avions ara yekkirin ɣef lmurud ad d-nawi, pourquoi pas ? Acu tessiɛqa-agi? Nutni drus i nɣan-neɣ. Anwa wen-ǧǧan a Leqbayel-agi d-iffɣen akka tura? Iṭeḥḥanen-nni parmi le RCD, neɣ iṭeḥḥanen-nni baṭar-nni le FFS, neɣ tarbaɛt-nni akk Mustafa Giẓan, akked Uld Ɛli Lhadi-agi, akk la clique-agi ixabiten d ibaṭar-agi, ifuḥanen, iṭeḥḥanen, ur fkin ara azal i yemma-tsen, ur fkin ara azal i baba-tsen, ur fkin ara azal i waytmaten-nsen, ur fkin ara azal i lejdud-nsen, ha? Fkan azal i wid i ten-irekḍen, i wid i ten-issexdamen, i wid, akka s-nsemma les lèche-bottes-agi. D acu-ken, d acu-ken, est-ce que tesɛam ciṭuḥ n lɛeqliya? Est-ce que tfehmem? Est-ce que tfehmem? Est-ce que vous vous rendez compte de ce que vous faites? Je vous ai raconté ma vie, 67 ans. Qu'est-ce qu'elle a fait l'Algérie pour moi? Mi ara sleɣ ugaden isuffɣen Fransa nɣan-ten. Mi ara sleɣ ugaden iheddren s teqbaylit nɣan-ten. Mi ara sleɣ ilaq d nutni, ma twaliḍ Ben Bella, Krim Belqasem d la clique, akken akk i kufɛan igura-d Ben Bella, wiyaḍ akk mmuten, zlan-ten akk nɣan-ten. Ma twaliḍ Colonel Ɛmiruc, ucayel-llah, mačči d Ḥmed Aberkan i t-inɣan, d nutni. D nutni i t-inɣan. Même Cihani Bacir, d nutni i t-inɣan. Ils les ont tués di Busɛada. D nutni i ten-inɣan, mačči d Fransa, d nutni. C'est eux qui les ont assassinés. Krim Belqasem, akk Ɛebban Remḍan, akk wid tesɛam. Ad nuɣal kan ar yiḍelli kan, tecfam-d akk. Anwa wen-inɣan Mesmar Ǧeḥḥa meqbel? Anwa wen-inɣan Smaɛil Yuf ṣṣeḥ? Anwa i wen-yenɣan Ṭaher Ǧaɛut? Anwa i wen-yenɣan akk itran n tmurt taqbaylit? Anwa i wen-ten-yenɣan? D nutni. D Iɛerbuben algériens, bien sûr, de la complicité n Leqbayel. C'est normal. S wacu ttkellixen-ken ɣef lǧennet, ǧahennama, inɛa ddin n Ṛebbi, lǧennet anda ara ffeɣ, Tebboune neɣ Cengriḥa, inɛa ddin n baba-t n baba-s, lǧennet anda ara ffeɣ Ɛebbas Lmadani, inɛa ddin n Ṛebbi, lǧennet anda ara ffeɣ Ɛli Belḥaǧ. Ayna, acu-tt akka lǧennet-agi anda ara ffeɣ? Ugad ixeddmen lemmal am wagi, ugad ineqqen, ugad isserɣayen, ugad drus i wen-xedmen. Imeḥbas, agad Ṛebbi, atan c'est des jeunes, ils les ont condamnés, rnu-yas ugad yemmuten i lebḥer. Acḥal n Leqbayel yečča lebḥer, msakit. Acḥal n tyemmatin icewwḍen, soit d lḥebs, soit ḥerraga, yemmut ur neẓra même pas. Ur ẓran ara, xlaṣ, iruḥ. Yečča-t uruka, bqa ɛla xir fell-as, toute la ville a disparu, 14 juin, 80, 2001, 90, la décennie noire, 76, Amgala-nni, nniɣ-awen ttawin-aɣ-d asendyaq n ṛṛmel, Cap Sigli, zeɛma, istiɛmar lǧadid, lgirra, 63, 400 et quelques morts, Leqbayel akk. D acu d ṭṭamaɛ am wigi? D acu d ṭṭamaɛ, mais, d'un truc. Moi, j'ai 67 ans. Je n'ai jamais vécu ɛamayen di lehna. À chaque fois, rebelote. À chaque fois, rebelote. Rebelote, rebelote, rebelote. Non, c'est pas possible. Tura, ad ken-ttwaliɣ, ula di lakul, aǧadarmi deffir. Mazal tura, kečč d tmeṭṭut-ik, aǧadarmi ɣef umeṭreḥ ad k-iɛass. I tlemmast ara d-iqqim. D netta ara k-yinin ma txedmeḍ ccɣel-nni ur txeddmeḍ ara. Ar din ad tetteddu. Tqeblem akk annect-agi a Leqbayel? Mais non, vous êtes de la merde alors. Eh, vous n'êtes pas conscients. Vous n'êtes pas des êtres humains. Anda tella la liberté-agi-nwen? Anda tella la démocratie-agi-nwen a Leqbayel? Pourtant, vous êtes, amek, Frankenstein iruḥ-d ar ɣur-wen. Iruḥ-d armi d Micli. Il s'est inspiré de votre solidarité. Tettum-t. Tettum ayen i tettɛicim zik, tura ad tettɛicim am imakaren, am ixeddaɛen, ad tettɛicim am iɛerbuben. Ah, wah, wid akk i d-yettfaɛen akk akkagi, ttfaɛen-d akk zeɛma taḥya Lǧazair, taḥya yemma-t n yemma-twen, a dderya leqḥab, taḥya yemma-t n yemma-twen, ay arraw n leḥram. Fehmem? Qqimet ɣef tqerɛet. Moi, je vous pardonne, parce que je sais que, au fond de vous-même, si tiṭuḥ ahat, ha? Ma kamneɣ diɣen, parce que après, kunwi akk aɣ-d-yuɣalen d lḥerka. D kunwi ara yenɣen Ferḥat, d kunwi ara yenɣen Ḥmed Aberkan, d kunwi, c'est par l'intermédiaire de qui? Par l'Algérie. Ad ken-ssexdamen, ad wen-ttaken lullu, ad d-truḥem ad txedmem les attentats, ad d-truḥem ad ɣ-tneqqem. Yerna d kunwi a Leqbayel, mačči d Iɛerbuben-nsen, Iɛerbuben-nsen, ils ont compris. Les Arabes algériens, ils ont compris que on est un fardeau. D'ailleurs, xedmen l'opération Zéro Kabyle weḥd-sen, walan ur tečči ara, ils sont retirés, tout. Ruḥ tura ma d-hḍer fell-aneɣ Naɛima Ṣalḥi neɣ wayeḍ, neɣ beɛden-aɣ akk. Anwi d aproblème? D Leqbayel-agi i tessexdam Lezzayer i d aproblème. Teẓram acu? Yerna acu ara wen-yeḍrun? Soit d nutni ara ken-yenɣen, soit ad ken-id-ttceggiɛen ad tenɣem, ad tkemmlem akkagi. Ya Laṭif, ya Laṭif, init-iyi-d ma tqebleḍ ad truḥeḍ ad tenɣeḍ abɛaḍ la famille-inek. Ad k-ceggɛen arma akken ad tenɣeḍ baba-k parce que t'es makiste. Baba-k! Parce que aql-ak tuɣaleḍ d aḥerki tura. Aṭas i walaɣ d iḥerkiyen, alors que imawlan-nsen neɣ aytmaten-nsen, atna dagi di Fransa ara ttkafaḥen ɣef teqbaylit. Qqareɣ ara makiste, parce que makiste-agi pour vous, zeɛma séparatiste, non, d iqbayliyen. Parce que les makistes, c'est des vrais Kabyles. Moi, je leur tire chapeau. Bravo les makistes. Bravo, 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 anda ɣ-ssawḍen, nekk ferḥeɣ yis-sen. Nekkini, les makistes, les makistes, ssulin-iyi ccan, ssulin-iyi leqder s teqbaylit-iw, tfehmeḍ? Kunwi a Leqbayel iṭeḥḥanen ibaṭaren itabaɛen l'Algérie, tabaɛen Aɛraben, ur ttsetḥim ur ttneḥcamem, akked Rebbi iḍelli kan, iḍelli kan, cfiɣ asmi ɣ-d-ceggɛen akk Aɛraben akk Bumedyen, Cclef, tewwet zzelzla, yettceyyiɛ-d akk Aɛraben akk ɣer Friḥa, rinat, nxeddem des réunions, ayɣer? Parce que ttɛerrin, ttɛerrin, akken i gan. Ma d amɣar ɛerran-t, ma d tamɣart ɛerran-tt, ma d aqcic ɛerran-t, ma d taqcict provokin-tt, ma uɣalen kkaten, kkaten, uɣalen zeɛma d salafistes, kkaten s l'acide tilawin, a sidi, ttḥettimen, armi rran akk tilawin-nneɣ s lḥiǧab, armi nuɣal nettagad-iten. Ur ẓriɣ d acu, ur ẓriɣ d acu. Ma txedmeḍ l'accident deg ubrid n Cɛufa, ad d-ḥebsen, mačči ad d-ḥebsen, ad k-nadin lǧiban-ik, ma yella wacu tesɛiḍ neɣ ala. Ṭṭamaɛen ula deg laxert. A laxert, a laxert, ad adfen yiwen yemmut, ad wten akk lǧiban-is. Ma d tameṭṭut tesɛa ssensla wwin-tt, ma d taxatemt, wagi umi qqaren aɛrab. Aɛrab, c'est ça un arabe. Un arabe, ulac, ulac, ulac daxel-agi, ulac. La, ula déjà lmux-is W. Jamais yexdem akk. Jamais yexdem. Quand nexdem en vente, sera le plus cher. Tanemmirt-nwen, donc nefreḥ aṭas ass-agi s l'indépendance de la Kabylie. On est très content. Akka, win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, Leqbayel, ma ur tebɣim ara, ha-t-an udrar-nni n Ǧerǧer, wet aqerruy-ik ar din. Tfehmeḍ? Kunwi a les Kabyles algériens, atan lwad ucayeḥ. Ma bɣa ad tplonjiḍ ar tqenṭert, ad tedduḍ i lebis ad truḥeḍ. Y a pas de souci, ruḥ ad tplonjiḍ ar tqenṭert-nni. Nekni, abrid-nneɣ iban. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Ad wen-d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen. Dɣa, c'est une occasion, ussan-agi, ad d-ssufɣeɣ un clip, yiwet taɣect, ɣef tyemmat, bien sûr, neɣ ɣef tmeṭṭut-ik tḥemmleḍ-tt, neɣ ɣef teqcict tḥemmleḍ-tt. Muqel ɣer ṭṭaqa-nni d akken i d-tettwaliḍ, imdel yeɣleq, fell-as aɣebbar yuli. Tfehmeḍ? Ul iceqqeq, et cetera, et cetera. Ad tettwalim, ad teslem, d ayen ad ken-isferḥen, bien sûr. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas.